Taux et tout. Taux. Le taux est une mesure quantitative qui représente le pourcentage ou la proportion d'une quantité par rapport à une base donnée. Par exemple, le taux de croissance économique représente l'augmentation en pourcentage du produit intérieur brut d'un pays sur une période donnée. Toux. La toux est un réflexe naturel du corps qui se produit lorsqu'il y a une irritation ou une obstruction des voies respiratoires. Elle consiste en une expiration brusque et forcée de l'air, souvent accompagnée de bruit ou de vibrations. Taux est un terme utilisé pour mesurer des pourcentages ou des proportions, tandis que toux fait référence à un réflexe respiratoire. Il est important de distinguer ces deux termes pour s'assurer d'une communication précise et compréhensible.